Make all the whole European, all Africa, all the whole Nigeria, people wey dey Western world, make we unite, we go back, we go and fight the government. We burn them to ashes. How your side now? Too much. How things dey go now? Everywhere good. I celebrate you. Too much. Belle. I believe I just wan quickly ask you one or two things. I believe say through this very interview, a lot of people will also learn. You understand? And today, you don see the way wey be say hunger dey everywhere for Nigeria, and you come from Nigeria, and you don also live for there. You see how things still dey go before you come comot. Today, you don see how things still dey go for there, and the way wey be say euro take dey high like this. I think by now, euro now, 1 euro now don become about 1,000. E never reach 1,700 now, be 1,800. So, to you, e na profit to you. You see am say na something wey be say na gain to you wey be say e dey Europe. That's why I want to be president. You want to be president of Nigeria? That's why I want to be president. Okay. I don't promise you people anything. I told you how to president. This is my turn. So the euro have to hide now. So leave the rest thing. Okay. Okay, this one na Emilokan issue be that. Yes. Okay. So they tell una say make una be obedient what we be. We don turn the world round. We don see am say we don go different country for the world. We don see am say things dey different from where we from come. They try to make people understand, but they no wan understand. See simple life wey people dey live for here. But things still dey expensive for here, sha o. You go see am say they say things cost for Nigeria, but no be say e too cost like that. But for here, see, things even cost pass Nigeria. But especially for here too, e dey big than Nigeria, but na the economic and the people, the government, na be the problem wey they just get. Okay, I don't know, abeg, you fit shift come small. I don't know whether you don see for internet now, the way wey be say Nigerians take dey, if e don reach to the extent now wey be say some people don dey pick food for dustbin. I don't know whether you don see some videos like that, how e be say people now don dey block road, dey waylay those truck, dey burst everywhere because of hunger. That one dey very important. We dey also dey very important. 'Cause na the people wey be say they put hunger for the country. Now they collect their things. So because if you look there, look the Dangote, look all those people. If you ask well, say where all people for work, which company they for work, when they come for say they come be billionaire, come be say na they come be highest people wey get money for Nigeria. You no go see where they for work. So you ask them, tell me say, how the income, this was everything they get, how they take home. You understand? So all those things, so na our property that e be. Anything they collect, anybody collect, na our property that e be. But our money, now those people thief. So now they collect that. Na small money they collect, and na something e be. Yeah. Yes. Okay. The situation wey be say Nigeria dey right now, the way wey be say food stuff take dey high, as we dey talk right now, bag of rice now, e don reach about 80 something thousand. Bag of cement, about 15,000 naira. Bag of beans, the same thing. A bucket, small bucket of garri don be 2,000 plus. So that situation, the way wey be say all these things be, as in, na something wey be say e dey give you comfort as person wey be say e dey Europe. You see am say na. But no be, if you look am, so like me when I dey Europe now, I no too reason am like, no one reason am like that. Because everything we see dey talk about so, na almost the same with Nigeria. You understand? So everything almost the same. So na almost the same for Nigeria. So look the food stuff for here, because of the food stuff, because to buy something for here, if you change the euro to the currency, na almost the same. Na about the government, the system of government, there is not arranged. But if you say na almost the same, na the problem now no pass be say the way to get money. I don't know whether you know about the minimum wage for Nigeria. 30,000. 30,000. Okay, person wey be say e work for a whole month now, go receive 30,000 naira. Bag of rice, 80 something thousand. Transportation na another war because of fuel. So you see am, I say no be, if you really say na difference dey. You understand? Because with the way we take dey receive money here, your minimum wage here different from the minimum wage for Nigeria. Okay, which person fault now? Now you wan put am now. Which person fault? Now wetin make me dey ask the question now? Me and you no get to fit do government. If we say na government, say we say government fit do government, make all the whole European, all Africa, all the whole Nigeria, people wey dey Western world, make we unite, we go back, we go and fight the government. We burn them to ashes. Okay, that is all of us wey be say we dey here now. Yes, we burn them to ashes. We gather our money, we don save. We gather take buy weapon, take fight them. 'Cause na the problem. So you believe say that one na only the way forward? Na only the way forward. So na only wetin I tell people be that one. Who ready say maybe say wan make Nigeria good, maybe say you wan die. Who wan die? Some people go die for Nigeria to good. Who know if people don die, nobody nowhere to good. We need to, some need to die. You see Europe, you dey for here, so people die before you better. They fight war. And wetin dem fight? Germany war, Italy war. Before when I tell you about the war, they take am by force. When I see be like us that day, those days, they be like us way back. They be like us, the suffering still dey everybody, but they take am, they fight. People dey go for sacrifice. But now everywhere dey better. But we no want, me, you no want die. You go say you don build hotel, you no want die live hotel. You don buy, you don born children. Okay, if you no want die, who wan come repair the country? I think truth dey that side because as matter be for Nigeria, na nobody wan even protest. Don talk say If you see look, if you see look, nobody no go die. Die make you be hero. E better than say you just die, say you no be hero, say you no get no name, you no make name. Like person like me, na come life come make name. No be by say money, say I too rich, say too much, say money, but I will make name for good. Okay, even come the test of say make we go fight the government, say make e come out from there. Na name e Na still the way forward. Na name e be, na name. But we dey Europe, like me, I will spend like 30 years for Europe before I go back to Africa, Nigeria. If I reach Nigeria like this, then I will come know the way to solve things. So that's why we dey here. So we no dey rush. No be children dey go Nigeria say you wan go show body, say you wan go spend money, say maybe you don get small money, say wetin you wan so now, who you wan retire? Live your life, fight for the good. So make your name dey that good record, that book go dey there say see wetin you do, see wetin you be. You see everybody say see Europe, see Europe. So you tell you see people so say they be hero. Their name dey book. They tell you about the person, say wetin you don do for life, see wetin you do. Na so person na use leg from here waka go France, na use leg for waka from here go Spain, yeah, waka go Germany. So na name e be. E express things. All right. Lastly now, so the people wey be say dey Nigeria now, at least life still dey small little bit good here. Like when be say they no wan fight, they no wan riot, they no wan protest, nothing, nothing, but they dey suffer. Now I dey So wetin go be your general advice to them? Because a lot of people now, as we dey talk now, they believe say their only solution now na to japa, na to run. Who see road to japa make you japa? If everybody japa, call the country for there. Our own president, one president. Na fowl be na goat, na one president. If everybody japa comot for the country, who you wan call president? No, na goat you want president, abi na fowl, abi na road. Road fit dey you want president. So for there you come know say you no even know, you no even know your worth, you no even know wetin you suppose do for your people. Why they say elder for house? They born senior pikin for house. They say na I wan raise the family. But na you can be senior. You know say you need to know the younger one. Na so president be, but they don't know. But based on some kind way they put their own hand. So they don change their brain. If you look, Europe no fit go Nigeria now. Eh? If you look now, Europe person no fit go Nigeria now. Say if they do election for you, they don say any Nigeria president come here, come they do election. No. If they do election for Nigeria, they will from here go. For where no slave they still be for so. Okay, they wan swear them in now. They first call, they first carry them come UK. They come first swear them in for their own level. You know they see them. Yes. They first give their own swear to some of your people, white people. Why I dey slap them? I dey slap white people every day. I don't send them. Me no send them. Okay, because of wetin you see say that they do to our leader to go enslave our people. For Yes, na because our leader sense no dey their own. And the money wey they gather, so the money they will die leave am. That na true. And people dey get one man say, make they get our man say their children, if they die leave that money wey they talk wetin they do us, so their children they will pay them back o. People dey, we dey record all those things. Their children will pay them all those things back. And that name, so they go, that name go lost. Make dem put am for their ear, for their brain now. So make dem know the right thing to do now. Because they don't do the right thing now. Know that 50 years coming, their children, that family, they so they will wipe all those family. All right, sir. Thank you so much for your time with us, sir. I really appreciate your time. I greet you too much.